Культура вӑл чун апачӗ, вӑл илем тӗнчин уҫҫи. Паян Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен професси уявӗ. Ӑна 2008-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем тӑтӑшах тӗрлӗ шайри фестивальсемпе конкурссем, куравсем, концертсем ирттереҫҫӗ. Вӗсене ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн, халӑха чун апачӗпе тивӗҫтернӗшӗн культура ӗҫченӗсене паян тав турӗҫ. Культура вӑл юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, культура вӑл пирӗн ӑс-хакӑл, кӑмӑл-сипет, атте-анне панӑ воспитани. Ҫак ырӑ енсене пуянлатас тесен культура ҫимӗҫне тутансах тӑмалла. Юлашки ҫулсенче ял тӑрӑхӗсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем хута кайни, вӗсене юсаса ҫӗнетни, культура вучахӗсене ҫӗнӗ оборудованипе, музыка инструменчӗсемпе, сцена ҫине тухмалли костюмсемпе тивӗҫтерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Культура ӗҫченӗсем халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас, малалла аталантарас тӗллевпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх филармонинче пултарулӑхра палӑрнисем, ӳнер анинче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. Эсир паянхи куна чӑваш халӑх пуянлӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклесе, пуянлатса, анлӑлатса пыратӑр. Ҫав пуянлӑха пирӗн ҫамрӑксен нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ пирӗн хаклӑ ветерансене, культура работник ӗҫченӗсене, кам хӑйӗн яваплӑхне туйса ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ заведенийӗсенче вӗрентсе, вӗсене ҫак ӗҫе явӑҫтарса тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтернӗшӗн. Ҫынсене канса киленме, илемлӗх патне туртӑнма, чун хавалне вӑйлатма майсем туса парас тесен ырми-канми тӑрӑшма тивет. Нумай чухне кунне-ҫӗрне пӑхмасӑр. Пархатарлӑ ӗҫӗршӗн сире чун-чӗререн тав тӑватӑп. Республика Пуҫлӑхӗ хаваслӑ лару-тӑрура ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Эпӗ ҫак музей ӗҫӗнчен те 50 ҫул ытла кӑсӑкланатӑп. Хамӑн художество музейӗнче ӗҫленӗ чухне аслӑ хранитель, директор музей пуҫлӑхӗ те пулса ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче хамӑрӑн картинсен фончӗ нумайланса, кӑсӑкланса пымашкӑн нумай эпир тӑрӑшнӑ. Пирӗн халӗ вырӑс уйрӑмӗнче Репин, Суриков, Айвазовский, Кустодиев тата ытти чаплӑ художниксен ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Вӗсене эпир туяннӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Пултаруллӑ студентсем вара ятарлӑ стипенди илме тивӗҫрӗҫ. Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн ҫуртне гастрольсене тухса ҫӳреме «Газель» автомашина парса чысларӗҫ. Ку спонсорсен парни.